Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki augite kiri Maara itiumara kiri thirikari niuntu bwa muntu umwe uria ating'aniri ni thirikari iria irio kagitene gaka. Njuki neetire na mbere na kumeneria bukatha asiasa baria bambiritie kwiringira ndebe undi kagita ga siasa gatimbarwa. Akiaria ri nteere cia Mwimbi, Njuki augite kiria Akenya bakwenda ni kuritirwa ngugi na kuingirua mawirane jaria bekirirwe kagitene ga siasa na ti siasa itina utethio. Mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi gatwecio na njira inkinyaniru. Aringi ciaca bari na kamenyeria ga kuthungiria kari na nkinya aringi kura ndwani ciao cia giciaca bari ta aringi ciaca, untu bura kari batabatiri kuthungira. Haiwezekani kuwa tukimaliza miaka 2 tu hivi, tunarudi kwa siasa, tunarudi kuvuruga nchi mzima kwa sababu ya shida zetu sisi wanasiasa, ambaye tumeshindwa kuishi na wanasiasa wengine wenzetu katika zile kazi mlitupatia. Tunavuruga nyinyi mpaka mnarudi kuwa kwamba lazima mrudi kwa siasa, mkuje mtutetee ama mkuje kudefend sisi, na mimi niko hapa leo nikisema msikuje. Akiaria mathikoni methewa muruti wira munene wa ugima bwa mwiri twe agirikara ni mbari cia Mwimbi, Ngavana Muthomi Njuki ariuga ata akiri Maara batibatiri kuthungira ndwaa cia mutongoria wa mugongo na munini wake Rigathi Gachagua. Kama mlitupigia kura tukiwa president na deputy president, mkisikia kuna vurugu hapo, kaeni mbali, msikuje karibu. Wananchi waendelee kufanya kazi yao. Hata Muthomi Njuki akikuja kumuita kumwambia sisi kama community fulani tunaandamwa, kataeni. Kwa nini? Kwa sababu hamukutafuta serikali ili mrudi tena kwa siasa, ama hamukutafuta serikali ili turudi tena kupigania serikali ingine. Serikali ni hii, ile tunangoja na ile maendeleo tuliambiwa, ile ahadi tulipewa ndio tunataka. Njuki ariuga gutiri mwanki kana thina iri Kirimara, na kwogu Kirimara kiri thiri gutuika bari thirikarini kagita gaka. Our politicians in Kenya, ukiwauliza saa hii pahali kuna shida, atakwambia iko moto Mount Kenya, iko moshi, iko moto. Si ndivyo mnasema watu wa Nyanza? Wakati mmepitia, mmeona moshi yote? Hiyo mnaona moshi, mnaona kwa TV peke yake na kwa redio. Hakuna moshi Mount Kenya. Kwa sababu tulisema ila wakati mwingine, wakati kulikuwa na vurugu, wengine wetu tuliingia kwa msitu. Akiongera uritie munini wa mutongoria wa mugongo ebange kenda gutigira akuthiria mpatho ciake na nkujanio ciake na mutongoria wa mugongo. Kwa hivyo kama mtu ako na shida yake binafsi kiserikali, atatue yeye mwenyewe. Mwisraeli, nikikupatia shida, wacha kuleta watu wa Mwembe na watu wa Mudhambi pale kwa ati kupigania wewe. Wewe pigana na mimi, tumalize kazi yetu. Kule juu, kama mtu ako na shida na ile kiti alipewa, ajitetee yeye mwenyewe, awacha kutuletea. Najua mnaelewa vile namaanisha. Athirikiritie akiugaga bo ta Kirimara bakaja kuthungira ndwani cia giciaca gutiri na mothi ma mbere makethirwa makioneka. Barabara ya kutoka Chuka kwenda Kareni bado haijaisha. Nikiingia kwa msitu, hiyo barabara itaisha. Ya kutoka pale inaitwa Kadhwana, Chakariga kwenda Marimanti, bado iko nusu. Haina bridges. Niingie kwa msitu nikipigania ati mtu wetu ameguswa, barabara haitaisha. So I do not want us to give the government any excuse. Sisi tukae kando, tufanye kazi yetu, tukiguswa pande ya maendeleo, na hii ingine mnataja huku kidogo kidogo, sitaki kukaja, hiyo mko na haki. Lakini hii ingine ya mtu binafsi, kwamba kuna shida na mtu wamesikizana na yeye, wewe kaa kando. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.